Hello. Hello. Ayaw, dumating na yung ano niya. Hello po. Ay. Hello. Shout out po. Hello po, te. May daanan po doon, te. Po. Padiretso pa ganon doon. Oo, dyan, pababa doon. Skinita. Sige po, salamat. Hello po. Barangay ano po ito, no? San Jose? Sa Isidro, oo, sako pa po ito ng San Jose. Okay, sige. Thank you, ah. Thank you po. Dito po wala na. Dito lang meron. Opo, meron pa po yan. Sige po, salamat ah. Hi! Hello. Hi kayo, dali. Hi kayo. Hi. Anong lugar dito? Ano po? Magtalban. Talban po. Sa Ayan po. Ayan. Rodriguez, no? Ay, San Jose. Okay, salamat ah. Ingat po. Ano yung pinipilian nyo? Pinapaklas po na. Nagbabaklas po kami. Tapos, Dito pinapatimbang po. patimbang nyo. Sige. Magkano naman kilo niyan? Tres lang po. Tres, yung pag naano nyo, pag nabaklas nyo, yung baklasan na tres. Pag isang okay. kilo po, ano, 3. Sige. May daan pa dito? Pag ganon, skinita. Pwede po yan. Sige, salamat ah. Papunta ako dun sa kabila. Thank you. Hi kayo. Bye-bye. Thank you ah. Bye. Thank you. Bye-bye. Dito tayo, may kiraan lang. Saan yung daan dito tayo? Pakabila. Dito po. Thank you.
Ah, yang dapat yan. Ano po? Hello. Hi. Hello, boss. Uy, magalala ko to. Opo. Hello po. Hello. Hello po. Hi, shout out. Hello, shout out kayo. Hi. Hello po. Wala palang daan dito, boss. Ay, sa kabila doon. Sige, dyan. Sige. Thank you, Dito, banda. Okay, salamat. Saan? Wala. Ilang barya? Tandaan? Sandal. Tandaan yung barya. Oh, kaya ka. Hello po. Hi. Tiraan po. Anong meron dito, te?
Hello po. Hello kuya. Vlog lang. Kaya may tagusan pa yan doon sa kabila, papuntang dulo. Ah, dito na po. Ang labas niyan dito din. Ah, walang ano doon, pa diretso yung iskinita. Ah, okay po. Salamat po ah. Thank you po. Hello po. May karaan lang po. Hello po. Hello tay. Tay, kuhaan ka lang dito tay ah. Thank you po tay. Hello po. Shout out po. Para saan yan? Walking tour po. Walking vlog. Ah, Sige po. Thank you po. Salamat po. salamat. Guy, punta ko Hello lang. po. La, sige, sige. Ano laro kayo doon nila nabibili? Hoy, sabi mo. Ano meron dito boss? Walang bayan din. Ah, pwede masilip? Silipin ko lang. Vlog ko lang. Sige po. Ang sinalas mo! Hmm. Hello. Yes po. Saan daan dyan? Ah, walking tour. Shout out to. Hello. Ay, aw. Hello po, hello. Wala na kami tinatagay. Sige po. May daan po ba pag gano'n, paikot? Meron pa. Oh, Iskinita? Okay, sige, salamat ah. sige. Thank you. Dandanan ka na. Shoutout muna, shoutout. Para mapanood mamaya. Oh, shoutout lang sa mga. Kunin nyo ano, type nyo, walking tour. Walking tour. Oh, Larry PH. Ah, sige. Walking tour ah, Ah, sige. sige, boss. Ano Thank namin you. yan? Salamat. Balik mo, boss. Sige po.
Hello po. Ate. Bawal yung matinian. Hello. Shout out. Shout out Shout out! Shout out! Anong ano to? Anong sityo yan dyan? Sityo. Vlogger kaya? Anong sityo yan dyan? Saan? Barangay San Jose lang. Anong lugar tawag dyan? Anong lugar? Out. Pala yan. Palayan? Dito banda. Sa dami. Anong pangalan mo siya? Yung mga pilian dyan? Yung mga pilian, palayan yan? Okay, sige. Walking tour, Larry PH. Shout out kayo, dali. Panorin nyo mamaya sa Facebook. Anong pangalan mo niya? Walking tour, Larry PH. Ha? Palayan tawag dyan, palayan. Opo. Sa may pilian. Okay, salamat ha. Thank you. Kuya, ingat! Bye-bye! Bye. Bye-bye! Hello po. Hello. Hi ate. Lang. Hello po. Ay. Pwede po masilip dito? Hello po. Hello. Ito ba yung palayan? Yung sakop ng palayan tinatawag nila? Hanggang doon yun, hanggang doon. Sakop. Okay, sige. Sige po. Hello. Sige, salamat po ha. Thank you po. Papain din eh. Ha? Sapa na. Hello ate. Vlog po, walking tour. Honorin niyo po mamaya, Larry PH po. Larry. Opo, Larry PH walking. Okay, thank you po. Hi po ulit. Thank you, hi. Salamat po ha. Vanilla water po. Hello. Hi. Shout out. Hello po. Shoutout daw kayo. Hello. Ano tinitinta mo ate? Hello. Pabili ko na ako. Hello po, hello. Saan yan papunta dito? Urban po. Papunta ko urban po po dyan. Papuntang urban na yan? Okay. Sige po, thank you po. Bye. Thank you. Bye bye po. Hello. Thank you.
ganun. Pero dito meron. Oo. Pataas. Okay, sige. Babalik na kayo. May chat natin yan dyan eh. Yes. Salamat ha. Dito meron. Opo. Sige. Dito, aliko kayo dito. Okay, thank you. Hello po. Dito. Wala na to dito? Hindi, papunta sana ako dun eh, sa pakabila, wala na. Labas dito, tulay na ulit. Meron pa dyan. Okay, sige, salamat ha. Hello. Hi. Hi po.